a sorrowful passion. Mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in the town that for I see, and those of the Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have mercy on us and our Lord, for the sake of a sorrowful passion. Have
us of the Lord, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in the atonement for our sin and those of the Lord, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion.
his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus. And also the whole world for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Heart of Jesus, as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, we trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Maya patkat panapon po, brothers and sisters, mumunang nobenaryo ng Apong Mama Kalulu. Talad kayo po. Diyos Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pibata mo ing maragul a kasakitan, ban maging mayan ing krus ning ketawan, at ika ni mirinang king masampat a kabiyayan.
O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Ding marawak me marusa kera, pinakura ka king krus, ang timong kriminal. Kinawa kang danum at nintampalasan, diendang asla masemutanan at du. Iti namang kalipakandat pa mamalkara rakera, yung iminye kaligtasan kaya kami. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. King Kalbaryo, tikyanda ka ring alagad mo, kaya daya indung Birhen Maria, dinangis la kabang ikami, agyang kapatak mo manluwa, alaking tatangis keka, paula ring kasalanan mi, king kapamilta ng Birhen Maria, adawan mi impatawad mo't pakalulo. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Mete ka kay ba't na ring amano mong igpa karinggamat mo ipanibala ke ing kanakong espiritu. Negabak ya ing tabing nin templo, merandom ya inyato, miyat na lang takot ting me marusa keka. Dapot king kamatayan mo ginu, dinan mo kem bayon di at sikanan, ban makatuki kaming mit mong katapatan keka, at mirian kaming dake king paman lakad mong pasibayo, ibat ka ring nete. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Dapat kapaglarinan, siklod kayo po. Uli na rin kasalanan na adepatan ko. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kasalanan din tengari ko, kapatid at kakalumuran. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kasalanan ding mabilog ayato. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng ketasan lub at kesyasan din puso mi. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kamwa at palibuntok. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kapalmuran. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamangiling at kilang galang karing Aldo, Domingo at Piesta. Pakalulo, gino, pakalulo. Uling kapanakawan ang pong dapat matulid. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kanawangan at eskandalo. Pakalulo, gino, pakalulo. Uri makapangilabot a kasalanan, alalabag king katuliran kimbye, king kontraseptiba at ing abortion. Pakalulo, gino, pakalulo. Uling abuso at pamanyira, agagawan ding tao, king yato at king kalikasan. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli na rin kapatid ning mga salanta karing kalamidad. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamangamit at pamanulak karing marawak abisyo, lalo na kindroga. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamandakura, kindangalan da ring tao, kapapilatan ning prostitution at pamanabuso karing anak. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamanabuso at kilan masabal karing kapatid ning katutubong Pilipino. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng giyera at terorismo, kilub at tuwal ning bansami. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamanyapat kasalanan at pamangundangan king parang tao. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ni pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng dewakan amanyira king dela ring talasawa. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kil amasabal ding tengari. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng era pamamintu ding anak. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kalapastanganan ang mararapat labing karing obispo, pari, relihiyoso at madre ang makadawon kin Diyos. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng kailan galang karing pisamban. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli na ring abuso at morok at pamangamit karing sakramento. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ng dewakan ding kasulatan ang malmura kin Diyos. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ring kapatid ning Kristiyano karing aliwan sekta at kasalpantayanan kinawani king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulo, gino, pakalulo. Uli ring Kristiyana urong sulong alug.
Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uri ng makasalanan ni sa sakwil king grasya. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uri ng pakakalulong maghingalo. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uri na rin sablang magkakasakit akaladuwa king purgatorio. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uri ng sablang daralan kasakitan. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Esa mikawang kako kapilanman, ingasalagding dibinong matamo. Itanay kalame king pasbul ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ingating upahayang ikawari na kami king kekang lugod o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib o ing kamatayan. Daptan mo sa po ing panamdamana, ing makaluko ng apin, ing malasinta, at king pamangilala na, king kayala ng pasalamat, ampon king kapanyalangsangan, adaraptana. Malasoya sa aking sindak, tumangis siya sa sumisi, at magkapilit magbayo, at miya king sintamo, yanasa. Yung umunang aldo, yung pamanalangin ng Jesus, king mula ning Getsemani. Luklok kayo po. Pamamasang iba't king ebanghelyo, agpangkang San Lucas. Inyang karasda ka rin nga nakarela. Manalangin kayo, ban kayo masawol king tukso. Dinayo yang bigla karela, at indayong kabasibas batu, at karin sini Claudia at menalangin. Iba, na, nung buryan mo, idayo mesa ka na ako yung kalis sa iti. Makanyan man, aliwain kaburyan ko, nunay kaburyan mo, yaing matupad. Pepakit ya kaya kanita yung meto nga anghel. Adinatang iba't banwa, baneng pasik na nga nalub. King sindak amamupot kayo, lalo yung menalangin masapsap. Ing pawas na anting dayang maragula patak, tinulo king gabon. Tinalakad siya kay bat ng menalangin. Beli kano rin kayang alagad, at di sana lang menga patudtud king matinding lumbera. Bakit matudtud kayo nga nakarela? Mibangon kayo at manalangin, ban kayo masawol king tukso. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Makanano kang manalangin at naning pangademo. Bakit ka manalangin? Kutnan tala ring sarili tamo, kabang pigugunaman taya, ing pamanalangin ning Ginoong Jesus, king mula ning Getsemani. Sa sambanda ka o banaladayang tinulo, kabang manalangin niya, ing mayubong Jesus, kanitang benging midaw niya, antimong karapat dapat ayin sakripisyo, para king kaligtasan ning yato. Ulining payit at dusang pibatamo o mamong kordero ng Diyos, tagilan mo ko puso at kaladwa, bansukat kung dinan pansin ngulaganing pamanalangin, karing balang penandit ning kapagsubukan. Iti yung bukod kong pagdulapan, o Ginoo, kigibuklat keng puso ko keka, kigibuklat kay ti kapamilatanan ning pamanalangin ko't pamagbante lele mo. Igpami at sa banwa, misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lob mo, kaya tisulip anti banwa. Inka kanan mi king aldo, idiem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampong impatawad mo kaya kami insala ni keka. Anti impam matawad mi, karing mi kasala kaya kani. Kaya paisaw kintukso, nunay ikabos mo kami king marok, anen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang ko karistablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalay mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni, amen. Ligaya king iba, king anak, at king Espiritu Santo. Antiboy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggamang king alangangga, amen. Apong mama kalulo, ikang banal at tinubod ng iba, ing anak ng Diyos sa mabye, manalangin kami king mitmong kapagmulalan, kabang pigugunaman mi, ing kekang kapamintuan, king banala kaburyaning ipa. Menalangin kat menangis king mula ning Getsemani, kanitang benging mitnong pait at lungkot. Ikeng lelangan mo,
Gaganakan mingeni ingke kang pamanalangin. Antimi mo nga kakit, nung makanano kang mipawas daya, nung makanano mong inusig di San Pedro, Santiago at San Juan, manalangin balang e manabo kintukso. Sasabyan mula na mangyeni kaya kami, reting banal mo nga mano. Ituro mo kayang manalangin at maglami kayabe mo, lalo na kaniting novena. At migit king sabla, turwanan mo kaming maminto, king kaburyaning iba. Adwan mingeni kaya ka, O Jesus, ingitubod mo yung banal ay Espiritu, anti mo yung pengako mo karing alagad mo. Iting Espiritu ng lugod, yung kaya kaming talasaw, yung talaturumi, nung makanano kaming magkapilit na lumaban king tukso, nung makananong manalangin at magbantay harapan mo, at lalo na, nung makananong maminto, king kaburyaning ipa, Gino, ituruyo kaming manalangin, antimonong makanano yung tirong menalangin, dingke kang alagad. Amen. Tauling panalangin, siklod kayo po. Panalangin kang apong mamakalulu. Lalapit ko keka, o apong mamakalulu, kambening beyataning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at tigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bagay liligalik yung puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan na rin taong kaluguran ko, kambering pamikasal at kainan ko, kambering mabulyak kong kasalpantayanan, kambering matbot kong kapanaligan, kambering dimot kong lugod. Lalapit ko kaya nung makananong lepitan ako, itang babaeng kayagasan daya, ban kalupa na at agkilke agyang laylayan namo ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya nung makananong lepitan ako, itang taong makiketong, pantakilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko't kaladwat katawan, bandinan mo kong bayon biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya din pakamalang ko kimbye. Kalupadaret ang taong memitbit kaya ang paralit ko, at may masibos kimbubuan ban ikuldas de, at ilapit kaya itang kakalaguran ting ating kapansanan. Ako man po ginuburi ko sang ilapit kaya, ding kaluguran ko kimbye, ban ila naman, dandaman doon amanong makapasno, at ban ingupayan ning kala mo, munyebayin sikanan karin tutong mangalgal, at may bugdang masira lob, ban ila mitakit pasibayo o malili kang paglakad da. Lalapit ko kaya o apang mama kalulo, nung mananakang lepi na itang babaeng kananiya, amik makalunos alang-alang king masakita anak na, at may nadik king degulaning puso mo, ning lunos mo, at masabal ka rin alang akarapat. Kalupa na lalapit kong anting askong maninaya, kimpambangan mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya kalupa nitang babaeng ni kasala, aubeda ng basibasan detang taong mapanusga. Ulimbalo kung mapaglunos ka, at ikamong bukod makapangat mo king sablang kakulangan ko. Ikamong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ikamong bukod ing makapibang ka na ako, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya kalupa ng San Pedro, inyang piyapakit ka kaya, at may bugyang lumbog kindine na, inyang ikat mingmingan, at may pasyag pasibayo king lugod na, sumangid ning giwa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ang timuratang alagad king Emmaus, bang kalupa da, akayabira ka king paglakad ko, at alasas ko, insablang mga palyari kimbiye ko, at banking kapamilatan yung banal mong amano, ing puso kong dirimlat dararamdum, ni kapadiya at niya lagansala, at ban akilala da ka, potang kasulod da ka, at mirinan kong sika ng loob marapasibayo, karing bagi tatakasan ko. Susuko keka o apong mamakalulo, insablang kanako, ulong ikamong bukod ing ginuko, at Diyos ning biyeko, ikang mabibiya at maari kang biyaning igpa, ating Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. Paganaka, yung larawan ng apong mamakalulo, yapin yung larawan ng Jesus Siklod na ang kayo po. makaburol, yung Santo Entierro. Yung makaburol na Jesus, eya may natiling mete,
nune sinubli ang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus. Nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete, ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ning tao, sa miraras king pamagmalon, nune kalupa ng Maria Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, ulining pamanyubling mebye. Ing biyaning tao, mapupos king kamatayan, nune painturuya, king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning ginutamo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit panintunan niye busal daring mete ing mabye, alayo keti, sinubli ning mebye. King lagyo na ni Igpa, ang po king anak, ang po king Espiritu Santo. Amen. Ikain katanan
maya po gat panapon po ke kongan. Iya betala po din king misang iti ding makatuking kapagnasan. Ing kapasalamatan dari Sherin Lynn Malit and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Ronald and Jamie Ann Pino, Patrick David, Mr. and Mrs. Paul Nicolas and family, Remy Bacal, Elena Bacal, Nazareno Bacal and family, Aurora Dungka, Lerma Santos and family, Leslie Navarro and family, Gloria Olano and family, Domingo family, Beth Flores and family, Giselle Popoy Richardson. Para king masayang kebay tandari, Donalyn Datwin, Reynaldo Marquez, Given Dueña, Malu Nagit, Michelle Marquez, Ruby Gato. Para king sariling kapag nasandari, Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Yoli Pineda, Amy and Shane Monteagudo, Femi and Ray Santos, Marites Nguyen, Aurora Dungka and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Princeton Kem Amamangpang, Rosaline Joy Maglanque, Ricardo and Cheryl Pinpin, Josephine Gozun, Jobert and Myla Gozun, Michael Ian Bajola, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MAJR Enterprises, Joan Santos, Elacia Peña, Miko Archer Malyari, Vergara and Malyari family, Lennon and Sheila Malyari, Marinil Ronquillo, Raven Gosyang, Mabel Domingo, Adoracion Manarang, Lady Karina Castro, Maria Rita Santos, Mendoza family, Noel Ico, Norgozun, Giselle Popoy Richardson, Gerald Flores and family for the successful operation of Irene Deirit Salonga. Para king mablis akabaldanan deri, Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Elisa Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Marian Nelmida, Marian Manolito Panlilio, Milo Monteagudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelpha Angeles, Erin Chamson, Asiel Benedict Tarayaw, Michael Sochanco, Mylene Sochanco, Marian Lobo, Maria Loreta Sochonco, Violeta Palad, Curodos Paderugao, Dustin, Leila Carlos, Rebecca Patawaran, Diosdado Quezon, Rosemary Corbo, Regina Yabut. Pangaditala naman po ding kaladwa dari Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag,
Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento OP, Regina Di Caico, Julian Di Caigo Jr., Ruben Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Raquel Canlas, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Sr., Leonila Datu, Carlos Datu, Father Manuel Baula, Herminio Angeles, Rovi Asidre, Joaquin Roberto Gozon III, Carlos Pinpin, Alberto Sonco, Amado Garcia Sr., Rosario Garcia, Federico Pacho, Abel Tanueco, Rosario Soriano, Estelia De Leon, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto Enauria Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Elena Rivera, Noel Rivera, Alan Alquero, June Chatco, Primitivo Cañete, Josefina Cañete, Michael Griffiths, Melchor Dueñas, Teresita Gosyang, Joel Felix, Nida Flack, Luella Castro, Violeta Dizon, Abelardo Quiazon, Iluminada Reyes, Eler Vitug, Inocencio, Mary Jane, Rafael, Felicidad, Serviliano, Brigida, Mario Yabut, Maribeth Garcia, and 40 Days of Abel Tanueco, at ding hanggang kaladuang mangailangan kimpakaluluning Ginoo. Ing magmisa tapo, Reverend Father R. John de la Cruz, talakad tapo. Oh
Mititipon tamo anting meto nga pamilya ning Dios king lagyo ning igpa. Ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapaan ning ginutamong Hesukristo, ing lugod ning Dios, ing pamakiyagom ning banal a Espiritu, manatili kaya kayungan. At kekan timurin. Kaluguran kong kapatad, kaluguran nakatamong apong mamakalulu, at parati nakatamong diri ng pagkakataon bang lumapit kayo. Dapat nung minsan, pauli na ning kakatamong kainan, pauli na ning kakatamong kasalanan, kakalingwan tamo ing lugod ay iti. Anyas at panyawat tangin ning kapatawaran, king maglapo ng lugod ning Dios, ding sablata mong kakulangan at kasalanan. Itamongan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kung binaking isip, amano at tapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa nakatamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala nakatangan sana king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tam. Oy paming mayupaya, pinili me ilukas a ebanghelista, ban ibulalag kapamlataning pamanaral at pamanyulat ing misteryo ning kekang lugod kareng pakakalulu. Pisan metungan mo sana king puso at espiritu ring sablang liligaya king lagyo mo, at ipaintulot mong ding sablang bansa, apakiabutan dang akit ing kekang kaligtasan. Itiaduan mi, kapamlataning ginuming Heso Kristong anak mo, mabibiyat mag-ari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king kadwa ng sulat Pablo kang Timoteo. Pagkapilitan mo sanang makapagbalik agad keni kanako. Likwana kong Dimas, uling apal sintane iting yato. At yung yeni karing Tesalonika, ikresente mintaya Galacia, itito naman king Dalmacia. Ilukas, yamong kayabe ko ngeni. Panintunan me i Marcos at tukime keni, huling maragul ing malyari ng asaw kanako. Pepapuntan ke Efeso itikiko, potang munta ka keni, pakidalame ing balabal alikwan ko kang Karpo, karing Troas. Pakidala mula naman ding libro ko, lalo na detang megawa king balat. Maragul ing kasiran na depat na kanakong Alejandro, in platerong tansu. In Diyos, yan ang balang mablas agpang king depat na. Mingat ka kaya uling titula ng gusto, ing kekatang pamanaral. Alang sinap kanako, king minunakong pamakiarap, king husgado. Likwanda ko ring sabla, patawarano sa ning Diyos. Dapot, inantabayana na ako ning Gino, at dininan si kanan, bang apasyag ko, ing amano na ning Diyos, karing pagano. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Ding kakaluguran mo, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ding kakaluguran mo, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ding sablang lelangan mo, puryenda ka o Gino, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ding kakaluguran mo, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ipakilala doring sabla ring mayupaya mong dapat at ing maligaya ng kamalan ning kekang kayarian. Ing pamagari mo alang kapupusan, ari ka kapilan paman. Ding kakaluguran mo, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Makatuliran niya ing Gino king sablang dapat na, at malam ka rin sablang dapat na, malapit yung Gino, karing sablang tapat mamawos keya, karing sablang katutuan, mamawos keya. Ding kakaluguran mo, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Parangalantaya po yung mayap a balita. Kong ibat king yato, nga naning Gino, banlungwal kayo, at pasimunga, karing bungang manatili.
Ginoo manatiliya ke kayo. At kaya ka timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ing ginume miliyang 72 lalaki at tinubod ng tidwa-tidwa ban montanong mumuna kaya king sablang lugal apuntalana. Sinabi na karela, ing palutan dakal, dapat ding magobra di taklamo. Ipanalangin nyo king makibandi, king palutan, king paralayang dakal at alapagobra, barang tipunan, ing kayang pupul. Lumakad kayo, ako, tutubod na kayo, antimong tupa, busal ding asong gubat. Eko magdalang pitaka, o supot pagpalimos, o sapatos, at eko tuknang-tuknang kabangdalan. Kapilan man, lungob kayo king metong abale, sabyan nyo pa mo, kapayapan king baleng iti. Nung ing makatok ng karin payapaya, manatili kayeng kapayapan. Nung aline man, ibawi yung binye yung kagalangan kaya. Manatili ko king bale tanggap ke kayo. Mangan kayo at minum, king nanumang iyampang dake kayo. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. Eko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayo king isano mang balen at tanggap da kayo, mangan kayo king yapag da kaya kayo. Pakayapan nyo laring masakit ka rin at sabyan nyo karela, ing kayarianing Diyos malapit ne kaya kayo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pagat panapon po kaya kayo ngan? Kumusta ko po? Pakigreet yo po, ring siping you. Pakilawe yun no mo, nung mangis na wala pa. Pakisabi po kayo, salamat King Diyos. Mabye ka po. Uyan dapat ing mumunang pasalamatan tamo kang apong mamakalulu. Ing mabye tapa. Kaya palakpakan tayo, ing malugod at Diyos tamo. Anya pong banwang 2016, anyang magdesisyon kong lumwal seminaryo, Pepaynawa, o itang awsan da pong Regency. At tinuro ko po king Holy Angel University. Kanitang lumwal ko po, ing balo ko mo king sarili ko, yapin ing kailangan kong akit nung nano pa ing pantunanan ning sarili ko. Una nga po madali ing magdesisyon patungkol king biye pa magpari. Kaya sabi ning Ebanghelyo, manalangin kayo bang mitubod ya karening kaya katamong palutan. Kanita po, metong kareng eko kalingwan, yapin ing eke atimpla ing kanakong sarili nung naning panamdaman ko. Metong kareng karanasan ko, yapin ing inusganda ko ring dakal akakaluguran. Ing sabira ka na ko kanita, o yan ing amanwan ko. Sabi ko na nga ba, emo man asad-sad. At napong kasakit ita. Uling biruin mo, kakaluguran mula, ilapang mapseng makanitang amano. Emo po ita. Nune,
lakwanda ka king eri. At baloyo po, karetang penandit ay ita. Kubalo, nung nano, inggawan ko king biyeko, nung naning panamdaman ko, pauli na ning tunggal-tunggal, ding kakaluguran, nakanitang seminarista ko, nanong kalapit ka na ko, ngeni, bagya-bagya, ditak-ditak, kakawani ka na ko. Kanita, niyang atyo ko seminaryo, ditak mong pinandit, magkapela mo, mamaus la, pwede kang tuke. Pero anyang linwal na ako seminaryo, ni aniho alang magparamdam. Masakit, emupo, emotional, pati spiritual. Uling tuto naman, nano kaya ing mensahe ning apong ginukanako, nga ako kanitang mibule-bule. Pero baliyo po, metong kareng eko kalingwan na meging dalan, bang lumalam ining panamdaman ko, at akit ko, nakaluguran na ako ning apong ginu, yapin ing apo mamakalolo shrine. Baliyo po nung bakit? Kabang tuturo ko Holy Angel, balang Biyernes, mumunta ko po keti. Naning gagawan ko, ako po makipagmisa. Nune, makipagpila ko king gulot, munta ko king kumpisalan, mangumpisal ko. Kahit metong yaming kasalanan ko, mangumpisal ko pa mo rin. Baliw po, bakit? Kapamilatan ng sakramento ng kumpisal. Karin niya may papasno, karin niya may papayapa yung puso ko, at karin ko panamdaman ing kapayapaning apong Ginoo. Karin ko panamdaman na ating metong adios, nakapilan man nako likwan. Kaya metong king meging dalanan ng bokasyon ko, bang magbalik king seminaryo, iyapin ning sakramento ning kumpisal, keti king apo mamakalolo shrine. Bakit kaya po kinuwento ining kanakong karanasan? Uling palapitan nakatamong pilit ning Ginoo king kayang puso. Potang mamalipit king daralanan king biye, alang aliwang santungan, nune king Diyos kumapit. Anyasat dimdam tayong ebanghelyo, menubo diyang disipuli Kristo, ban ipakit kaya katamu, ing kayang pakalulo at iting pakalulong pamipakayap king katawan at kaladwa. Yakabud malulunos sing apong Ginoo kaya katamo, nune magdalaya namang kayapan katawan at kaladwa. Kaya naman, makaniniya mesilo isan Lucas king Viena. Metong yang doktor ning katawan Lucas. Pero pauli na ning lugod na ning Dios. Pauli ning pamanaos na ning Dios king Viena. Meging disipulo ning San Pablo. Meging kayabe ning San Pablo. At karin ang ikit masala nung nino Kristo. Kristong pakayap muking sakit ning katawan, nune pating kaladwa. Anyasat isan Lucas, sinulat ne ing ebanghelyo at ding gawa ding apostol. Bang kanita, papakit na kay katamu, nung makananong itamungan, kang Kristo lumapit, bang mipakayapan, mo katawan, nune pati kaladwa. Kaya isan Lucas, dinaw ning kayang biye ang gana king kamatayan.
pauling para kaya, ikit na ni, ing tune kayamanan, at yapin ing Diyos. Kaya kakaluguran kong kapatad kang Kristo, o yan ing panagkat kimbalang metong kekatam, lumapit tamo king sibol ning kabanalan, at iya ing apong Ginoo. Ing Diyos nakapilan man ay nakatamo lakwan, kahit king daralanan tamo mabayat kimbiye. Baliyo po, metong king karanasan ko bilang metong abayong susuyo king balayaning Diyos, anya pong diakono ko. Anya pong diakono ko, ating ko pong Bible service, sakto po simbang bengi, at atsyuko na ko po king bahay pag-ibig. Mag-Bible service ko po king metong at chapel around 6 p.m. At sunod-sunod na po reta hanggang ng 10:30 ning bengi. Minsan nakagat panapunan, mga bandang 2:00 ning gat panapon, gagawa ko pong homilya ko. Kabud ating pong mamaus king cellphone. Sekretary ning metong a parokya. Nga nakanako, Rev, pwede po kayang magpa-bless mete kaya kayo? Bistaman bahalo ko po nako pong kabisingin ng simbang bengi. Kitnan ko neman. No ka rin niya. Akin niya pong Dolores looban. Nga kumakanyan. Nanong oras? Ita pong ikayo, mga bandang 5 po, kung pwede kayo. O tisip-isipan ko, 5, 6 ng Bible service ko po. Tapos sa isip ko, traffic pa king San Fernando that time. Huling sira-sira laring dalan po kanita at gagawan dala. Ne? O sabi ng pong makanyan, kinonsensya na ako. Nga na, among ano, ini po, may hold up ya po. Tricycle driver yo. Penyak sakde po. Meteyo. At lulang anak ng likwan. 7 years old, 5 years old, ang popong 1 year old. O syempre naman, ninuwaring mahabag po kanita, ne? So, sabi ko, sige nga ako. Munta ko nga ako. At baliyo po. So, munta na ako po. Sabi ko, Ginoo nga, wala ko pa pong homilya. Ikay na mo pong bala ka na. At kanita po, magmotor ko po, ne? Itang motor ko po, baluyo po, ne? Magmotor po murugo, uling kaluluta mo. At anya po magmotor na ako, dumalan ko po diki. At kakyat ko po diki, magwigel ya po yung kakong motor. Kung kapilang ka mamaligwa, karin na ka man maplat. May plat ko puro ko. At kanita po may plat ko, sabi ko, Ginoo ka pamiro mo naman. At baliyo po, tinipa ko po king Del Rosario. At anya pong tinipa ko kita po king Del Rosario, pagawa ke po yung motor ko, ne, ining gulong. Baliyo po, ini puro kong gagawa king gulong ko mag-vulcanize. Magchaman-chaman niya. May bukempok-pukan. Bali po na sabi ko, Kuya, mag-bless ko pa pong mete, dakal ko pa piske, pwede yung pong medyo bilis ang bagya, may kiramdam neman po. At anya po may gawa manik na ako king diki, kalwal ko po king Olongapo Road, traffic napin man. Di po ba, pag Pasko, sobrang traffic. Pangaras ko po kita king palob king JBL makanyan, traffic mo naman. At baliyo po, anya nga tuna ko ketang looban nung nokar niya po yung mete. Ikit ke po yung asawa, ikit ko ring lati-lati ng anak. Kanita king oras ay ito. Eko balo nung nanong sabihan ko. Sabihan ko ba, maganakay nga pong Ginoo? Sabihan ko ba, kalugurano ni nga pong Ginoo? Uno mong kitang dapo,
bakit pete depo yung asawa ko? Bakit kingwa depo biye itatang ko? Nanong pakibatam? Bali po, nano po yung gawa ko that time? May nahimik ko po. May nahimik ko po. At sinabi ko mo po, kumangan po, asagot ing ega na ganang putang yu. Pero metong mo po ing balo ko. At suya busal tamoy nga pong gina. Alanapin man, ipagkyak na kami mo. Pati ako ro gumipakyak. Di po ba? Potang ating taong dadalan kasakitan. Potang ating taong lalapit at sabihan na may bugna akong bisang sumuko. Balang aldol daw ang akakit ko ring matuwaking bahay pag-ibig. Nang sabihan po karela, kaluguran ako ni nga pong Ginoo. O tinugseda ako ring pamilyami. Bailikwa na ako ning anak ko. Imparamdam ko po karela. At tsuya ing Diyos busal da. Yan ing panagkat ni nga pong Ginoo king balang metong kekata. Iniba ing pakalulo ning Diyos. Itandadalan tang kasakitan. Pero lawen niyo po. Na naman pengako ni nga pong Ginoo na yung tuki kaya maging masayaying biyena. Ing sinabi na ning Ginoo, era ka lakwan na anuman ing pagdalanan mo king biye. Kaya kapatid ko, mabayat ing panamdaman, malungkot ing bile, mo ay tindiyan ing malalyare, may bug na kang sumuko, at ditak na mo tabili na ka, mekeni na ka, lumapit at salilong ka kang apong mamakalulo. Lugod ng alang kupas, panigradong keka, ipakit ng lubos. Mekeni na ka kang apong mamakalulo. Ing lugod na kapilan man, kumupas para keka. Amen. Ginumi tubod kang alagad, amuna keka kareng lugal apuntalan mo. Parati kang kayabemi, dapat nasa mo pang mitubod alagad mo muna keka, ban misadya king keka ang pamagbisita. Inya ng aming manalangin keka, Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul. Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul. Para karing kekang pari, madre, at katakista as laganano mo sa king kekang sala, banding aliwa akit da ingaslag ning kekang sulu, kapamilatan da, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablamong apostol, maging mamulasanang anting patipati, dapat maingat at magaling kesa karing asong gubat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang doktor, siyentipiko at artista, mayayaglasanang magsilbi king kekang ligaya at panimunanda ing ikakayap ding sablang balayan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang pamilya, manatili lasanang tapat, king tagimpan ning karelang lugod, bang maging talapatutula, king ganap mong lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra king kekang pupul.
ngeni adwan tamuing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra, king kekang pupol. Yabetala karen kaya katamang panalangin, ding intenciones the Governor Dennis at Mayora Yoli Pineda and family, Mr. and Mrs. Raul and Remy Aquino and family, Miss Bell Resurrection and family, Miss Aurora Dungka and Mr. Bobby Cortez and family, Mr. and Mrs. Leslie and Presi Valencia and family, Mr. and Mrs. Chris and Rona Gomez and family, the benefactors and donors of Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ng Nazareth. Ipanalangin tamo king apong Ginoo. Ginoo, paralakang talapagobra, king kekang pupol. O ginumit mong ganakamo sanang tanggapan din kaya kaming panalangin. Atok yan milasan na ring bakas ning kekang anak at pasimpamunga kaming mitmong kapibabatan. Ya ing mete para kaya kami dapat sinubling mebye ban adala no ring sablang tao kimbye alananga nung nuya mabibiyet mag-ari manggaman kapilan. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bang di kaya katamong daon matanggap la arapan ng Diyos pang may payang totoo. Tanggapan sa ning Ginu iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang ding kalang mong iba't banwa, itimawaro sa na ring pusumi, ban makasuyo keka. Manano na sanang iting sakrapisyong daraon mi kaniting kapiesta ng San Lucas, pagkalumnaw kaya kami ring bagay, kaya kami ikakayap, at tayra na kami king alananggang ligaya. Anong nuya magari Jesus manggaman king alanangga. Amen. Inginu manatiliya kaya kayo, At kaya ka timurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginu. Pasalamatan tayong ginua Diyos tao. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan ka rin o pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, tinatagmi ing iglesia mo baboring apostol, bantala ka diyang mitmong tetagan, kapilan man, anting tanda ning alananggamong kabanalan, ketiking yato, at anting mabye ebanghelyo, damdaman da ding sablang tao. Kambe ning alangkupa sa lugod, daralit mi ing alam patlod mong kapurian, layon makyabe kami, kareng sablang koro ring anghel karing banwa, king daralit ng tagumpe at ngaming kakanta. Kapin banal oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nita pagparalumpumin pabanalan mo sa reting ayn king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape, pe pasalamat yakeka, pirasone, binyene karengkeyang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiyeng kanakong katawan na midaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat keka. Binyening kalis karengkeyang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan, minumko kaniti. Iti yung kalis ni kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para kareng sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ni kakatamong kasalpantayanan. Christ
gaganakan mi o ikpa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi akeka ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuamo kay kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa in Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato, ban mi ganapya sa aking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Florentino in kaya kaming Obispo, Pasiano in kaya kaming Obispo Emerito, iyamong raping kaya kaming Rektor, ading sablang pari, magpari, relihiyoso at misyonero. Ganakan mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang mayangon na biye, lalong-lalo na ring matwa at anak na mayangon na biye ning bahay pag-ibig at ning munting tahanan ning Nazaret. Tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga, bang kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose ing pakamala ng esposo, kayabe ring apostol, ading sablang banal, lalong-lalo na San Lucas, at tinupad yumalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan akat paligayan, kapamilatan ng Hesukristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya igpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngeni bilang meto nga pamilya ng Diyos, abe-abe tamong manalangin kalupa ng Kristo. Ikapos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaya mikapos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristo kaya kaming talapangapos. Uling pekaing kayayan, aking O ginuming
Heso Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan ko lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emos sa babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayanan ing kekang iglesia. Pamayapan me ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo, At kaya ka antimurin. anting meto nga pamilya ng Diyos, ipakita mo ngayon misasan metong taking kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato. Oy ni yapong mamakalulu, amam yung pakalulu, kareng pakakalulu at manyawad pakalulu. Mapalad na ring mayayaws king apuna ning kordero. Ginoo, matampang tanggap keka, dapat ikas miyang amano mo, kumayap na ako.
Talakad ta po. Manalangin tam. Oy paming malugod, papagbanala na kesana ning Eukaristiyang tinggap mi king kekang altar, at pasik na nga na kami king kasalpantayana ning Ebanghelyo, ami panaral kapamilatan ng San Lucas. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk ta po sagdi para king kapanusan. Sa lahat po ng gusto pong maglimos ng Apong Mama Kalulu image, ito po ay available na po sa Apo Office. Ito po ay limited stock lamang po. Maraming salamat po. Talakad ta po. Ay, atin pa po. Benging ni Diyos po kay katamongan. Kambena po ni kay katamong Rector Reverendo Padre Rafi de la Cruz, ang po ning Apo Rectoral Pastoral Council. Puri tayo pong pasalamatan ng misa tamong yening mumunang aldo ni kay katamong novenaryo para kang Apong Mama Kalulu. May bayit siya po king San Jose, San Fernando, ketang February 19, 1991. At may karal at mayari kay pangapari na king San Carlos Seminary at may ordinan bilang pari ketang June 8, 2023. At kasalukuyan po, yan po yung Assistant Director na ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan na ning Nazaret. Pasalamatan tayo po Reverendo Padre Arjon de la Cruz. Amang salamat po kay pamananggap kay imbitasyon mi at kay kumasanting ang homilia. Makanyan mo naman po, dakal po salamat kay kayong ang pesitagon ngayon mumunang aldoning novenaryo. Agkatanda ko pong pasibayo bukas, kay kadwang aldoning kay katamong novenaryo, magmisa tamo po Reverendo Padre Jason Canlas. Dakal pong salamat. At ating pong commercial break ne. Kalupa na po ning sabi ng Tito Bobby, makaastayin ko po ni king Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ning Nazaret. Ing Bahay Pag-ibig po, yapin ing bahay ampunan para karing matuwang milele, mitabi, at inugse, at keling wanda na ding karelang pamilya, ding inabandonada na po. At timurin ing Munting Tahanan ning Nazaret, yapin po kare namang anak, pero reting anak nga reti, atin la pong disability, ne? Special child la po. At king kasalukuyan ing Bahay Pag-ibig po, atin pong matwa 50 la po ring makatwata mo. Ating nasa na po ning diocese tamo, gawan talang 70. Baka ating pong bisang mag-register kaya kayo. Joke mo po. Pero, ing nasami po, yapin itang Minsaneldo, akit na kayo po king Bahay Pag-ibig. Ali po bilang residente, nunin metong kareng ating pusong makabuklat, para po mamiyeng sawp, kareting makatwa, uling king sawpyo, makapag-extend tamong biye at lugod, karete pong makatwa at anak ni Munting Tahanan ning Nazaret. At ita po ne, at nung ating komang pungasaw, iti po maragul abage para king Bahay Pag-ibig at king Munting Tahanan ning Nazaret. At syempre, dakal pong salamat kang Among Rafi king kayang pamangumbira bang maging kayabe king kaya kayong pamagsadya king kapiesta ng Apo Mama Kalulu. Nung buriyo ko pong akit king Apo, simba ko po itang alas 5 ni ngabak. Ako pong mamuklat king pisamban. Alas 5 po ni ngabak, ako pong magmisa. Keti, kaya beda po rin kaya katamo mag-serve. Siyempre, palakpakan tala rin hihus at hiyas na po ning Apong Mama Kalulu at Chula po. At ding may mag-serve tamo, palakpakan tala rin po. Talakad tapo. Ing ginuma na tiliya, kaya kayo, At kaya ka timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos. Ning igpa, poning anak, ang poning banal, ay Espiritu, Amen. umen ako king kapayapan, mit mong tetagan, mipapasyag king ebanghelyo, king amano at king dapat. Salamat kin Diyos.